Me pagaram ele de rabancária por citar ministra. Me pagaram ele de rabancária por citar ministra. Me citaram ele de recitária por pagar ministra. Me deu tanta pajarajum de dar fora o ali. Me deu tanta pajarajum de dar fora o ali. O atano ele de fora mesmo por rampar ministra. چکه ما پارٹی راغلی دا غسان پور کړی دی اوس په دغه ټوکړی مشته کې مزه کوي او دې ته نن تیار کړی دې چې په نن تیار کړی او یو کتاب را وړه وی دا قرآن پاک دی نو ذوبیلا کتاب دې کتاب دې وی دا دغه دا قرآن پاک دی هغه په اسلام په نوم وړه غزا اسلام په تور اسی وړه جن کور اسی نو اوس یې نن راځي هغه مخکې چې دې تیجیه په دغه ټوکړی کوي مزه کوي. Dá uma olhada para a gente.